Hello Kinder, here is lesson 10 slow reading. Lektion 10, lesson 10. Der Geburtstag von Erich, the birthday of Erich. Die Monate, months. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag means happy birthday. Heute ist der 29. Februar. Today is 29th of February. Heute habe ich Geburtstag. Today I have a birthday. Die Monate in einem Jahr. The months in 1 year. Januar, January. Februar, February. März, March. April, April. Mai, May. Juni, June. Juli, July. August, August. September, September. October, October. November, November. December, December. Ein Jahr hat 12 Monate. 1 year has 12 months. Ein Jahr hat 4 Jahreszeiten. 1 year has 4 seasons. Der Winter. Der Frühling, spring. Der Sommer, summer. Der Herbst, autumn. Der Winter. Der Winter kommt. The winter comes. Es schneit. It snows. Wir gehen nicht raus. We do not go outside. Das Baby schreit. The baby cries. Die Kinder spielen im Schnee. The children play in snow. Zu Hause trinken wir Tee. At home we drink tea. Weihnachten feiern wir. We celebrate Christmas. Glückwünsche schicken dir. We send you the greeting cards. Der Frühling, spring. Herr Winter, geh hinter. Mr. Winter, go behind. Der Frühling kommt bald. The spring comes soon. Das Eis ist geschwommen. The ice is melted. Die Blümlein sind kommen. The small flowers are coming. Und grün wird der Wald. And the forest becomes green. Herr Winter, geh hinter. Mr. Winter, go back. Dein Reich ist vorbei. Your kingdom is over. Die Vögelein alle. Every birds, small birds are there. Mit jubilendem Schale. They are making a sweet or happy sound. Verkünden den Mai. So the May is reporting. Der Sommer. Heute ist das Wasser warm. Today the water is warm. Heute kann es nicht schaden. Today it can't affect. Schnell hinunter an den See. Immediately to the sea, to the lake. Heute gehen wir baden. Today we are going for a bath. 1, 2, 3. Die Kleider aus. 1, 2, 3. The clothes out. Schuh, Jacke, Wäsche. Shoe, jacket and clothes. Und dann Plums ins Wasser, and then the bumps are in the water. Gerade wie die Frösche, same like the frogs. Und der schöne Sonnenschein, and the beautiful sunshine. Brennt uns nach dem Bade. It makes our skin burn. Brust und Brückel. Knupser brown. So our breast and the
Bums are crispy brown. Brown wie Schokolade. Brown like a chocolate. Der Herbst, autumn. Es trippelt ums Haus. Komm doch mal raus. So, fall down catching one's foot around the house. Come once out. Es klopft ans Fenster. It knocks on the window. Sind es Gespesters? Are there the ghost? Es trommelt aufs Dach. It drums on the roof. Schau doch mal nach. Have a look. Es kommt nicht herein. It doesn't come inside. Was mag das nur sein? What it should be then. So, with this, our Lektion 10 slow reading is finished. Danke.